Comment, di subscribe. Oke, ini dia nih layangan celepuk, burung celepuk karya anak Sulaiman Rawa Blok. Ini celepuk. Ini. Bang, pinjem, Bang, pohonannya, Bang. Pet gua mundur, Pak. Iya. Ntar ya, Bang. Eh, we. Masuk YouTube ya. Kayak gini, Bang. Mantap nih. Para jamaah yang berhadir, mohon berjalan dulu di dua lapis. Satu dari jamaah. Ini KKJP. Kan jarumnya ada yang gede jarum. Benangnya nggak masuk. Benang. Ini aneh apa dah? Jarumnya nggak ada lagi. Satu doang. Jarum yang gede enak tuh. Ini jarum buat melatih. Lepis ya, buat lepis ya. Oh, kejauhan kok. Iya buat melatih. Ra, jarum lu mana? Oke.